Morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading. Notun din laga swagat ase. Aji din 534. Aji laga povitro kitab puribole tu First Samuel chapters 1 and 2. First Samuel chapter 1. Shiloh te Elkanah aru tai laga ghor manu. Etia Ramathaim Zophim pora kunba ekta manu asile, Ephraim pahar pora, aru tai laga naam Elkanah asile, Jeroham laga chokra, Elihu laga chokra, Tohu laga chokra, Zuph laga chokra, ekta Ephraite jati. Aru tai laga duita maiki asile, ekta laga naam asile Hannah, aru dusra laga naam Peninnah. Aru Peninnah laga bacha khan asile, hoilebi Hannah laga bacha thakia nai. Aru etu manu sipoi khan laga utu malik osor te puja kuribo nimite, aru kati kene dibo nimite sal piche sal tai laga town pora uthi kene Shiloh te jai thake. Aru Eli laga duita chokra, Hophni aru Phinehas, aru malik laga pujari tate asile. Aru jetia Elkanah dibole nimite homoi hoise, tai dise nijor maiki Peninnah ke, aru tai laga sob chokra khan ke, aru tai laga chokri khan ke bhag khan. Hoilebi Hannah ke tai ekta dangor bhag dise. Kile koile tai Hannah ke morom kore. Hoilebi utu malik tai laga pet bon kuri kene rakhise. Aru tai laga dusman bi tai ke bishi khong hobo de, tai ke mon dukh hobo dibo nimite, kile koile utu malik tai laga pet bon kuri kene rakhise. Aru tai chinika etu sal piche sal kuri thake, jetia tai utu malik laga ghor te uthi kene jai, enika tai tai ke khong hobo de thake. Etu nimite tai kandi thake aru kha lua nakore. Tetia tai laga mota Elkanah tai ke koise, "Hannah, apuni kile kandi ase? Aru apuni kile kha lua nakore? Aru apuni kile mon dukh hoise? 10ta chokra khan pora ami bhal nohoi?" Hannah aru Eli. Enika pora Shiloh te tai khan kha lua kuria piche Hannah uthise aru tai khan nisa lagia piche. Etia pujari Eli utu malik laga mondir te ekta khuri kinar te buhi kena ase. Aru tai atma pora bishi dukh lagi ase aru utu malik osor te prarthana kurise aru bishi kandise. Aru tai ekta kosam khaise aru koise, "O sipoi khan laga malik, apuni laga nokorni laga dukh ke apuni hosa pora saise koile, aru ami ke mon te rakhile, aru apuni laga nokorni ke na pahorile, hoilebi apuni laga nokorni ke ekta mota bacha dile, tetia ami tai ke tai laga pura jibon utu malik nimite dibo, aru tai matha upor te ekta bi kutari nahibo." Aru enika hoise, tai jetia utu malik osor te prarthana kuri thaki ase, tetia Eli tai laga muk ke saise. Etia Hannah tai nijor mon te kotha koi ase. Khali tai laga hot khan hilai ase. Hoilebi tai laga awaz hunia nai. Etu nimite Eli bhabise tai nisa lagi kena ase. Etia Eli tai ke koise, "Apuni kiman deri nisa lagi kena thakibo? Apuni laga mudu apuni pura hatabi." Aru Hannah jawab dise aru koise, "Nohoi, ami laga malik, ami ekta dukh pa maiki ase. Ami mudu bi kha nai, nisa bi lagia nai. Hoilebi ami laga atma utu malik osor te rakhi ase. Apuni laga nokorni ke Belial laga ekta chukuri nishina ginti nakuribi. Kile koile ami laga bishi khuta aru dukh ami etia yate koise." Tetia Eli jawab dise aru koise, "Shanti pora jabi, aru apuni ji mangise Israel laga Ishwar apuni ke etu monjur kuribi." Aru tai koise, "Apuni laga nokorni ke apuni osor te morom pabo dibi." Enika pora utu maiki niche rasta jaise aru kha lua kurise, aru tai ke ketia bi mon dukh thakia nishina dikhia nai. Samuel laga jonom aru Ishwar naam te dia. Aru tai khan pichor te joldi uthise aru utu malik osor te prarthana kurise. Aru wapas ahise aru Rama te nijor ghor te ahise. Aru Elkanah nijor maiki Hannah ke janise, aru utu malik tai ke mon te ahise. Ji nimite enika hoise, jetia Hannah bacha bukhia bichi homoi ahise, tetia tai ekta chokora bukhise aru tai laga nam Samuel matise, koise, kile koile ami tai ke utu malik pura mangise. Aru utu manu Elkanah aru tai laga pura ghor utu malik usor te sal laga kati kene dibo nimite uthi kene jaise. Aru tai laga kosom hoile bi Hannah uthi kena ja nai. Kile koile tai nijor mota ke koise, "Etu bacha dot na charia tok ami uthi kena upor te najabo aru etu piche ami tai ke anibo. Tetia tai utu malik usor te ahibo paribo aru tate hodai nimite thakibo." Aru tai laga mota Elkanah tai ke koise, "Apuni ki bhal dikhi ase kuribi. Tai dot na charia tok apuni rukhibi. Khali utu malik nijor khuta rakhibi." Enika pura utu maiki thakise aru tai laga chokora ke dot khabo dise, tai laga dot na charia tak. Aru tai jetia tai ke dot khilabo bon kurise, tai tai ke nijor logote upor te luise, tinta mota guru khan logote, aru 1 ephah atha, aru ek bottle moto, aru Shiloh te tai ke utu malik laga ghor te anise. Aru utu bacha chutu asile. Aru tai khan ekta mota guru moraise aru utu bacha ke Eli osor te anise. Aru tai koise, "O ami laga malik, jinika apuni laga atma jinda ase, ami laga malik, ami utu maiki ase, jun apuni kinar te yate khara asile, utu malik osor te prarthana kuri kene. Kile koile etu bacha nimite ami prarthana kurise aru utu malik pura ami ji mangise, tai ami laga mangia dise. Etu nimite ami bi utu malik osor te tai ke dise. Jiman tok tai jinda thakibo, tai ke utu malik nimite dibo." Aru tai tate utu malik ke puja kurise. First Samuel chapter 2. Hannah laga prarthana. Aru Hannah prarthana kurise aru koise, "Ami laga mon khushi lagi ase utu malik bitor te, ami laga sing dangor hoise utu malik bitor te. Ami laga muk dangor hoise ami laga dushman khan opor te. Kile koile ami khushi lage apuni laga bachai dia te. Utu malik nisina kun bi pobitro nohoi. Kile koile apuni chari kene tate kun bi nai. Ami khan laga Ishwar nisina tate eku bi pathor nai. Bisi phutani pura khuta nakobi. Apuni muk pura dangor khuta ulabo nadibi. Kile koile utu malik dimag thake ekta Ishwar ase aru tai pura kam khan ojon kure. Takat thakia manu khan laga dhanush khan bhangai dise. Aru tai khan jun khan theng mari thake takat hobo dise. Tai khan jun khan phorta hoi kena thake ruti nimite hajira kurise. Aru tai khan jun khan bhuk lagi kena thake bon hoise. Enika pura suka satta jonom dise. Aru tai jun laga bisi bacha khan ase komjor hoise. Utu malik morai thake aru jinda kure, tai niche upor te ane aru uthai kene ane. Utu malik dukhia kure aru dhuni kure, tai niche ane aru upor te uthai de. Tai mati pura dukhia ke upor te uthai de aru bhikari ke moila pura upor te uthai de. Tai khan ke neta khan majo te rakhibo nimite aru tai khan ke sonman laga jaga pabo dibo nimite. Kile koile etu prithibi laga khuri khan utu malik laga ase aru tai etu prithibi ke etu khan upor te rakhise. Tai tai laga Ishwar laga manu khan laga theng khan rakhibo aru bia ke andhar te chup kuri dibo. Kile koile takot pura kun manu bi paribo nohoi. Utu malik laga dushman khan bhangi kene tukra hoi jabo. Swarg pura tai tai khan upor te bijli girabo. Etu prithibi laga ses tok utu malik faisla kuribo. Aru tai tai laga raja ke takot dibo. Aru tai pura pobitro kuria laga sing dangor kuri dibo. Aru Elkanah Ramah te nijor ghor te jaise aru utu bacha pujari Eli osor te utu malik nimite kam kurise. Eli laga chukura khan. Itya Eli laga chukura khan Belial laga chukura khan asile. Tai khan utu malik ke jania nai. Aru manu khan logote pujari laga niyom asile, tate jitia kunba manu kati kene dibo, pujari laga nokor ahibo, jitia mongso paki ase, nijor hath te tinta dat thakia mongso uthabole chimta loi kene. Aru tai ghusabo itu borton te, nohoile kettle te, nohoile korhai te, nohoile dikshi te, sobji utu mongso uthabole chimta ulai kena anibo, pujari nijor nimite lobo. Enika tai khan Shiloh te kuri thake, sob Israel jati khan ke jun tate ahe. Aru bi tai khan tel chulabo age, pujari laga nokor ahibo aru utu manu ke kobo, jun katise, pujari nimite chulabole mongso dibi. Kele koile apuni pani te pakai kene dia mongso tai nalobo, hoile bi kacha. Aru kunba manu tai ke koise koile, tai khan ke itya tel chulabo nimite narokhabi. Aru itu piche apuni laga atma jiman lagi ase lobi. Titya tai tai ke jawab dibo, nai, hoile bi apuni itu ami ke itya dibi, aru nahoile ami itu jabardasti lobo. Ji nimite utu jawan manu khan laga pap utu malik osor te bisi dangor hoise. Kele koile manu khan utu malik osor te dibole khin lagise. Shiloh te Samuel. Hoile bi Samuel utu malik osor te kam kuri thakise, ekta bacha hui kene, ekta linen ephod lagai kene. Itu opor te tai laga ama tai nimite ekta chutu kamis banaise, aru sal piche sal tai nimite itu ani kene de. Jitia tai nijor mota logote sal laga kati kene dibo nimite opor te ahe. Aru Eli Elkanah aru tai laga maiki ke asis kurise aru koise, utu malik, apuni ke itu maiki pura bijon dibi, utu dhar nimite ji tai utu malik ke dise, aru tai khan nijor ghor te jaise. Aru utu malik Hannah ke log kurise, itu nimite tai bacha pukhise, aru tinta chokora aru duita chokori jonom dise. Aru utu bacha Samuel utu malik osor te dangor hoise. Eli aru tai laga chokora khan. Itya Eli bisi bura hoise aru pura Israel osor te tai laga chokora khan ke kuri ase. Sob hunise, aru kinika tai khan utu maiki khan logote ghumai thake, jun khan mondoli laga pobitro tripal ghor dorja te joma hobo. Aru tai tai khan ke koise, apuni khan kile enika kam khan kuri thake? Kile koile itu sob manu khan pura ami apuni khan laga bia kuria khan huni ase. Nai, ami laga chokora khan. Kile koile itu bhal khobor nohoi, ji ami huni ase. Apuni khan utu malik laga manu khan ke galti kuribo di ase. Ekta manu dusra logote pap kurise koile, ukil tai laga faisla kuribo. Hoile bi ekta manu utu malik logote pap kurise koile, kun tai nimite khuta kobo? Enika hoile bi tai khan nijor baba laga khuta mania nai. Kile koile utu malik tai khan ke morai dibo ase. Aru utu bacha Samuel dangor hui thakise. Aru duijon pura bi bhal lagise utu malik pura aru manu khan pura bi. Eli laga ghor manu nimite prophecy. Aru Eli osor te Ishwar laga ekta manu ahise aru tai ke koise, utu malik enika koise, ami sida sidi apuni laga baba laga ghor te log kuribo ahia nohoi, jitia tai khan Egypt te Pharaoh laga ghor te asile, aru Israel laga sob jati khan pura ami laga pujari hobo nimite ami tai ke bisaria nohoi, ami laga puja jaga opor te dibo nimite, agarbatti julabo nimite, ami osor te ephod pindibo nimite, aru Israel laga bacha khan ji julai kene dibo, itu sob apuni laga baba laga ghor te dia nohoi? Ki nimite apuni khan ami laga katia ke aru ami ke dia ke lat marise, je ami ami laga thakia jaga te janai dise? Aru ami pura bisi apuni laga chokora khan ke sonman kurise, Ami laga manu khan Israel pora dia khan sob lui kena nije ke mosto kuribole? Ji nimite Israel laga Ishwar utu Malik koise, ami hosa pora koise, apuni laga ghor aro apuni laga baba laga ghor hodai nimite ami osor te berabo. Hoile bi etia utu Malik koise, etu ami pora dur te hobi. Kele koile takhan jun sonman kuri ami ke ami sonman kuribo. Aro takhan jun sorom dibo ami ke halka pora hisab kuribo. Sabi, utu din khan ahi ase, jetia ami apuni laga sat hat kati dibo, aro apuni laga baba ghor laga hat, titia apuni laga ghor te ekta bi bura manu nathakibo. Aro apuni laga manu jun ke ami, ami laga puja jaga pora hatai dia nai, apuni laga suku khan khai dibo, aro apuni ke mondok dibo. Aro apuni laga ghor te sob ahia taikhan laga sal laga bhal homoi te moribo. Aro etu hobo apuni nimite ekta nisan, je apuni laga duita chokra khan opor te ahibo, Hophni aro Phinehas opor te ek din te taikhan duijon moribo. Aro ami nijor nimite ekta biswasi pujari uthabo, jun utu hisab te kuribo, je ami laga mon te aro ami laga bhabona te ase. Aro ami tai nimite ekta thik ghor banabo. Aro tai hodai nimite ami laga pobitro te berabo. Aro enika hobo, sob jun apuni laga ghor pora bachibo ahibo. Aro ekta chandi laga puisa aro ek tukra roti nimite tai osor te gutna te bohibo aro kobo, ami ke rakhibi, ami prarthana kuri ase apuni ke. Pujari laga ekta kam nimite, titia ami ek tukra roti khabo paribo. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni luise. Aro pobitro atma he apuni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar e sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.